Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 2 tarík January 2020, robibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Magway Daingot Arkanottí giyé dé Rohingya 11 zon foijjé dórat. Jenosaid edde Bormare fúañti milai nozor nuaiyé fán Daw Aung San Suu Kyi ye nize zai buzá foijjé hoiyé President Office ottí. Arkanor mamela gorma gormiye asé dé uddúa Bormar loi hañsótti talukat gorí zaibo hoiyé Amerikaye. Bormar foróinna fuain 59 zonoré wapes loi ainné Wuhan ottí. Sinar mazé korona vairasor fúañti kura faikor bird flu óiye H5N1 ó. Hóboror tofsil. Magway Daing elaka Ngaphe cóoror Bogji farar fosime 24 mail duñre jongolor bútotti Rohingya 11 zonoré tuwai dóri féille. Hóbor mozin jongol ibát Bogjir dargua Yenaiso edde fulic ókkolor dái Sarafa Sergeant Tawin Thu, SBT Sergeant Myitu, Pothuwe farar cótgoror zimmadar edde Pothuwe farar nojuwan ókkole horon keda fán kedai dóri féille dé. Rohingya 11 zon iín Coktor zin Rengun zadde ere hóbor faiyéne dóri féille ar 1940 no Bormar takoiya rejistari ain mozin karwai gorér. Arkanor mamela zoriya dec bidecor sif bodi zargoi dé iínoré samna goríbolla decor mocuwara doiya hasti nize dec bidec niyai adalot ICJ zai buzái diya foijjé iín militaryre difa goríbolla no buli President Office ottí hotá hoiya U Zaw Htay ye hóbori karguzarit hoiyé. ICJ mazé militaryre ók, NLD re ók mukaddima goijjé dé no, Bormar ittehadi raijjore mukaddima goijjé dé etolla difa goijjé dé yíano hoiyé. ICJ mazé Bormar mukaddimare dec bidece hás gorí nozor di raikké dé endilla asé, Daw Aung San Suu Kyi nize zai buzáiye dé yíanolla dec bidecor nozoriya aste aste norom ói aiccé buli yó hoiyé. Hókumote samna goijjé dé yían asolot sóiyi óiye, ICJ ye nelai diyé dé hókum yían sóiyi edde gollot fáisala goijjé dé no, ainda jenosaid no óibattí basaibálla amol gorá foribó dé iín 4 macor bútore karguzari mutaliba goijjé dé iín hókumotor torfottí gorí zaibálla zimma asé buli siyasi tadarot goríya U Thein Naing Soe ye hoiyé. Mamela yían hókumotore karwai goijjé dé yó no, militaryr uore karwai goijjé dé yó no, decor uore hosúri diyé dé etolla dec hísafe juwab diya foribó buli yó hoiyé. ICJ mazé Daw Aung San Suu Kyi edde hókumotor nomainda dháiye zai mukaddima samna goijjé dé ere hókumote militaryr uore hosúri fore fán gorí difa goijjé hoi militaryr torfottí eterazi hotá ókkol neledde asé yíanolla President Office ottí saf goijjé dé endilla buzá zar. Arkanor mamlar babote fisali asóror bura halot ekkán loi Bormar military dai dhoóñr ókkolore nicána rakí sanction lagai diya tákile yó Amerikar hókumote Bormar loi mozbutor sáte talukat gorí zaibo buli Bormar babote Amerikar ambassador Scott Marciel e hoiyé. Rengunot asé dé American Centerot Amerika Borma talukator awami mocuwara uggúa goijjé, ibát awamor torfottí suwal juwafor hissá yó raká giyé. Mocuwara ibá fura duniyait asór óde endilla mouka uggúa yó óiye. Bormar mazé Amerikar torfottí Amerikan dholar 1.5 biliyonor uore tijaratot lagaiyé buli yó ambassador Scott Marciel e hoiyé. Iín Bormalla Amerikar kanuni arang loi sailé bicí hom, ziín bicí icca Singapore, Bangkok ar Hong Kong or inti tijaroti hísafe aiccé dé etolla buli hoiyé. Hás gorí Bormaye cántir kucíc gorédde endilla Amerikaye yó Bormar cántir ummid gorér, zendilla siyasi razi rabbot ekkánottí cánti fafán kucíc goríbo dé yíanottí Bormar hókumote ummid gorér. Zendilla federalism kissímor óibo dé yían tuáñrattí nize fáisala gorá foribó dé buli yó mocuwara ibát Scott Marciel e hoiyé. Sinar Wuhan cóorot añtki táikke dé foróinna fuain 63 zonottí tin zonor gaa gorom faiyé dé, iín edde ekzonor pasportor viza nái dé, étolla sair zonoré rakí 59 zonoré hás hábai jañs de farái Bormat wapes matai nigiyé goi. Fuain íinoré Mandalay asé dé Kandawgyi dhaktorhánat rakí 2 háfta nozor rakí zaibou. Ítararé hás kéyal raká zaibou. Korona vairas faraiyé dé endilla alamot no tákileyó 14 din sira gorí rakí nozor rakíbou. Kandawgyi dhaktorhánaré hás sikiuriti di rakí hámicalla zimma tákibou dé dhaktor, nars edde oinno adikari dui zon raká giyé. Baáror manúic ókkol abadon goli no faribóu dé endilla gorí sikiuriti di raikké. Endilla sira gorí raká foredde yíano WHO r hókum mozin gorá foredde. Baáror maincór lói mulakat goittó no dedde endilla nizor poribar lói uddúa 14 din fán mulakat goríbar ijazot nái dé yían zahér goijjé. Zodi honó ekzon bolazuri golibálla kucíc goillé fulic ókkolor torfottí gulail yáto plastikor guli lói bonduk maribár ijazot di raikké buli Mandalay r governor Doctor Ye Lwin Ei ye hoiyé. Sinar Hubei elaka Wuhanottí faraiyé dé korona vairasor zoriya Sinar mazé gelle hailla fán 304 zonor moot óiye, aró 1921 zonottí faraiyé. Fura distrik Hubei mazé 9704 zonottí vairas faraiyé, fura dec hísafe 14,300 maincóttí ehón vairasor alamot faiyé. Endilla woktot Sinar dhoindak Hunan elaka Yongnan cóorot kura fale dé 2.5 lakkánot H5N1 kisimor bird flu óiye dé lot faiyé, zere 7850 kura asé, inti 4500 kura mori giyé goi. Zehón H5N1 faiyé cóor yíanottí 17,880 kura hókumotor adikari ókkole mari féille. Endilla Indiyat faiyé dé étolla kura ókkolore mari féler ar vairas asé dé endilla anda ókkolore yó nac gorí féler. 2013t flu íbar zoriya Sinar mazé tijaroti hísafe 650 biliyon dholaror nuksan óiye. Korona vairas círa citta ói sera zargói dé étolla duniyair dec hodúnot Sinar mukhalefot bicí zordar bori zargói dé endilla hálot feida óiye buli midiya ókkolottí zahér goijjé. Arkan Newsore tawajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.